Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Natayen dagiti nakalugan, kakadua. Pumanawtayo ditoyen. Sakbay nga adda dumteng a pulis. Patak ti garaw. Lumugankayo a dagus kadagiti luganyo. Iyawagko metten daytoy ken ni Boss Magno. Hello, Max. Boss, kalpasen. Awanen problemayo. Siguradoka? Wen, boss. Awan la ketdi ti nakalasat kadakuada. Good. Agraman convoyda. Rinatratmi amin ida. Ngem kasano a masiguradom? Inasitganyo ida ket siniguradoyo a natayen ni Mayor Mondragon? Saanmi nga inasitgan, boss. Ngem awan la ketdi ti nakalasat kadakuada. Maysaka met a tonto, Max. Boss! Saanyo met gayam a sinigurado a natay? Diyo met gayam inasitgan ken pinennek. Saankayo a madanagan, boss. Dinto pay nakabales dagiti bodyguard-na. Oh, agalwadka, Max. Oras a sibibiag ni Mondragon, sika ti ikalik a sibibiag. Oh, sumangkautro a Max. Ngem sapay la koma ta natayen ti awanan bain a Mondragon. Isut' siit iti dalanko. Asino ngata daytoy? Hello? Ah, wen, sir. Ni Doña Caridad daytoy. Ania? Ay, saan? Wen. Wen, sir. Wen. Ay, Marlon! Marlon, iho! Umayka! Mapanta idiay ospital! Dagiti pasurot ti demonio. Agbayad ti adda iti likudan ti napasamak ken Papa. Awanen ti sabali, iho. Daydiay la ketdi a Magno. Mama. Maymaysa ti rason wenno gapuna. Politika. Makipagriknaak iti napasamak, Marlon. Naulpit da Estela. Patiek nga agbayadto met laeng dagiti nagaramid iti daytoy. Pudno dayta. Singiren met laeng ida ti Dios. Ania ti kuna dagiti imbestigador? Awan pay. Ngem nabileg ti armas dagiti nangsaneb kada Papa. Kasta kadi? Agsumbangir nga igid ti kalsada ti nangpuestoanda kano dagiti nangsaneb kada Papa. Talaga a rantada ti mangpatay ken ni Mayor. Maymaysa ti ammomi a motibo. Politika? Adda kadi pay sabali? Ket ni Daddy ti napigsa a kalaban ni Mayor. Nasken kadi pay a sungbatak dayta, Estela? Marlon. Saanka nga agdanag. Saankami nga agibales. Ken awan saksi iti napasamak. Ngem no saan man a panawan ti mangibutaktak, paspasamakto, Estela. Sadino manen ti naggapuam, Estela? Napanak nakipagrikna kada Marlon iti pannakapapatay ni Mayor, Daddy. Saan kadi nga imbagak kenkan a saanka a makisinnigad iti daydiay a pamilia? Sorry, Daddy. Iti daytoy a gundaway, supringankayo. Ania? Talaga kadi nga agpakadakeskayo? Ta maiturdyo payen ti pumatay. Ania kadi ti sasawem, Estela, iha? Saanak a kriminal. Ammok. Saan a dakayo a mismo ti agar-aramid, ngem dakayo ti mangbilbilin kadagiti taoyo. Ania kadi dayta a sasawem? Awan ammok iti bagbagam. Akusarannak a maysa a kriminal nga amam? Saanko a kayat a mapukawkayo iti dannak, Daddy. Ania ti sasawem? Nariknak ti saem ken ladingit iti kaunggan da Marlon ken mamana. Ket saanko a kayat a lak-amekto met dayta. Ania? No saan man a mapasamak ti kasdiay kadakayo, sigurado a mabaludkayo. Ania ti sasawemon, Estela? Daddy, no saankayo man a madusa ditoy rabaw ti daga, ken maitarayan wenno makallobanyo ti basolyo. No maitarayanyo man ti basolyo, diyo maitarayan ti pannusa ti Dios. Sumardengkan! Saankon a magustuan dagiti ibagbagam. Ania kadi dagita nga ibagbagam kaniak nga amam? Saanen a nasken nga ibagak, Daddy. Ammok nga ammoyo ti basolyo. Kasta ti naibagana kaniak, Max. Boss Magno, talaga a dakayo ti atapenda. Awanen sabali. Nangruna ket masungaden ti eleksion. Uray ania ti ibagbagada, ta awan ebidensiada a siak ti adda iti likudan ti amin. Ngem, boss, nangrugin ti panangtirada kadakayo iti radio. Mapadakto met iti radio station. Ibagak a ti pammabasolda wenno atapda kaniak ket politika laeng. Kayatda a dadaelen ti naganko dagiti kalabanko. Boss. Ket nalabit, insakripisioda ti mayor tapno madadaelak. Nasayaat laeng no kasta, Mayor. Kasano no aramatenda nga isyu ti pannakapapatay ni Mayor? Tapno maabakkayo latta. Aramatek met ti kuartak, Max. Adu pay laeng ti mamuspusan. Dakkel ti maaramidan ti kuarta. Adda singasing dagiti kakadua ni Papa iti partido, Mama. Ania dayta, iho? Ipagnatayo kano iti sango ti mansion ni Don Magno ti lungon ni Papa inton maitabon. Ket kondenarentayo ni Don Magno. Saanen a nasken. Mama. Mamatiak pay laeng iti karma. Nakam-amesto ti pagbanaganna. Agsaganaka ketdi, iho. Nakasaritakon ti presidente ti partidotayo. No saan a sika, siak ti mangsukat ken ni Papam. Mama. Isu nga agpanunotka a naimbag. No siak wenno sika. Ania? Ngem napanunotko a nasaysayaat no siak, iho. Ngem imbagna kaniak, ta no adda dakes a mapasamak, saan a bale ta baketakon. Mama, ania dayta nga ibagbagayo? Ammok a saan a sumardeng ni Don Magno agingga iti saanna a maala manen ti turay ditoy ilitayo a San Marcelino. Mama. Ket saannak a mabuteng a lumaban kenkuana. Inton bigat gayamen ti tabon ni Papa, Marlon, honey. Wen, eleksionen inton sumaruno a Lunes. Ket naikeddengmi a maitabonen sakbay ti eleksion. Ket ni Mamam gayam ti sumukat kenkuana. Wen, naiwaragawag metten a ni Mama ti substitute ni Papa. Uray asino kadakayo ken Mamam ti mangsukat ken Papam, sigurado a mangabakkayo. Ta ad-adda a pimmigsakayo gapu iti napasamak ken Papam. Sapay la koma. Suportarankayo, Marlon. Ania? Kasano ni Papam? Saanak a mabuteng a mangkontra kenkuana. Amangan no makapungtot kenka, ket ania pay ti aramidenna? Saanka nga agdanag. Nakasaganaak a mangilaban iti ayan-ayatta. Estela. Ania man ti mapasamak, nakasaganaak. Ikarik, Mama. Dakayo ti suportarak. Ania? Uray saanen, Estela, iha. Kaguradak kadi met. Gapu ta ni Daddy ti atapenyo nga adda iti likudan ti napasamak ken Mayor. Saan. Saankanto a kagura. Nangruna ket agayan-ayatkayo ken ni Marlon. Apay ngarud, Mama? Imbilangka kas anakko gapu ken ni Marlon. Isu a saanko a kayat ti kasta nga aramidem. Saanko a kayat a mairamramanka. Tuso ti amam. Ket amangan no ania ti aramidenna kenka no siak ti suportaram. Mama. Makatulongka babaen ti sabali a wagas, iha. Ngem no sumurotka iti kampania, saanen, iha. Okay, Mama. Raemek ti pangngeddengyo. Ania ti madamag ita, Max? Mayor, gumayemngem dagiti tao nga ik-ikkanmi iti polyetos. No kasta, kastoy ti aramidenyo. Ania, Mayor? Ipitanyo iti kuarta ti polyetos a yawatyo. Sige, Mayor. Ha? Imposible nga agngayemngemda pay. Ma'am, addan schedule ti panagsaritayo iti radio. Good, Minda. Good work. Bale, 1 hour ti innalatayo. Once a day ken 5 days dayta sakbay iti election day. Sige. Ket dagiti meetingtayo, adda kadi pay mano a barangay a papanantayo? Bale, 10 laengen ken ti maudi ket ti meeting de avance, ma'am. Okay. Adda amin schedule ken venue. Nasayaat no kasta. Kinapudnona, kaitabtawen pay laeng ni sirmo. Ket saanak koma pay la a kumuyog iti meeting, ngem kasapulan unay. Masapul a maipakaammo kadagiti kakailian ti kinapudno. Oh, grabe ti inaramidda ken ni sir. Ngem saan nga ammo dagiti kalaban no ania ti impact kadakuada dayta. Ad-addan a kagura ida dagiti tao. Wen, ma'am. Nupay ibagbaga ti bangir a partido, insakripisiomi kano ni Mayor tapno maalami ti simpatia dagiti umili. Ta ammomi kano a maabaken ni Mayor gapu iti anomalia. Awan met, ma'am. Ita laeng met nga adda rummuar a kasta. Nasaomon. Talaga a kriminal daydiay a Don Magno. Narigat ti agitudo, ngem awanen ti sabali a makaitured a mangaramid iti kasdiay ken ni sirmo no saan nga isuda. Wen, ma'am. Pudno la unay dayta. Nabayagakon a secretary to the mayor. Pulos nga awan nakariri ni Mayor. Madama nga agsasao iti radio ti asawa daydi Mayor. Nan, dengngeg man. Agyamanak unay ti suportayo, kakailian. No kasano koma ti panagayatyo iti daydi Mayor, nga awanan asi a pinatay dagiti di ammo pay a kriminal, tapno awanen napigsa a kalabanna. Boss. Ket maagawda manen ti turay. Tiniranakayo, boss. Kasta koma ti suportayo met kaniak. Awanan bain a karidad ta natured met. Awan sabali nga inkam kalkalikaguman ita no saan a ti hustisia para ken ni Mayor. Nasken a madusa dagiti pasurot ti sairo a nagaramid kenkuana iti kasdiay. Natured, boss. Iti likudan ti napasamak, saan nga ni Mayor, no di ket karaman dagiti kakaduana a nairamraman iti pannakasanem. Makitayo, boss. Baga. Ngem dakkel ti panagtalekko iti Dios, kakailian, a madusa met laeng dagiti awanan puso. Maitappuakdanto idiay impierno. Iddapengon, Max. Wen, boss. Oh. Talaga a siak ti dakdakamaten ni Caridad. Asino ngata met daytoy? Hello? Kasla siguradoka no asino ti pimmatay ti mayor nga asawam, Caridad? Don Magno? Siak ngarud. Ket maawatak no asino ti dakdakamatem. Adda kadi di nakamatko a nagan? Awan nga agpayso. Ngem naglawag a siak, ta siak laeng ti napigsa a kalaban ti asawam. No awan aramidmo, saan a rumbeng a masakitanka, Don Magno. Natadem ti panagtiltilam, Caridad. Ngem uray ania ti bagbagam, saandaka nga ibutos, ta sapalika iti asawam. Para makita, Don Magno. Ti ammom siguro ket makatulong kenka ti inaramidyo. Ngem saan, ta ad-adasaandaka a kayat nga ibutos dagiti kailiantayo gapu ta maysaka a mamatatay tao. Ti awan bain. Talaga a pasurot ti sairo. Adda pay naganas nga agsarita iti kasdiay. Maag laengen ti mangibutos kenkuana. Ania ti planoyo, boss? Masapul nga aramidentayo amin a pamuspusan. Dakayo ti makaammo, boss. Kitaenyo no kasano a maisaruno ni Caridad iti asawana. Ania? Masapul a matay sakbay ti eleksion. Ania, boss? Ulitek, isarunoyo iti asawana. Ta uray no isu ti mangabak, no natay metten, awanen serbina. Boss. Saan a bale, ta napigsa ti kaaliadok a para vice mayor. No isunton ti mayor, nawayaakto kadagiti negosiotayo, Max. Ngem no matay ni Doña Caridad, saan ngata a ti anaknanto ti mangsukat wenno agtugaw a mayor? Mama, saankayo a sumurot kadagiti maudi a meeting. Nangruna iti meeting di abanse. Ania? Saantayo laeng nga ammo no ania manen ti pampanunoten daydiay a Don Magno kadakayo. Saanka a mabuteng, iho. Saan, Mama. Saanko a kayat a mapukawkayo met a kas ken Papa. Pangaasiyo. Sige. Kitaek ngarud no asino ti mabalin nga agsarita in behalf kaniak. Wen, Mama. Ket mabalin met a siakon. Sigurado a dida namnamaen. Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Saan ngata nga apektado ti relasionyo ken Marlon? Ti napasamak ken Mayor? Nga amana, Estela? Saan, friend. No kagurada man ni Daddy, ta isu ti atabenda. Saandak met nga iramraman. Okay. Awan kadakuada dayta. Ngem kasano ni Dadim? Nangruna no maabak manen iti daytoy nga eleksion. Uray ania ti ar-aramiden ni Daddy, dinak mapawilan. Stella. Ay-ayatek ni Marlon. No lapdannak ni Daddy, aramidek ti amin a pamuspusan. No nasken nga ibagak ti dayawko, aramidek a makitarayak kenkuana. Ania? Wen, Rachel. Dakkel a gulo dayta. Ulitek, aramidek amin a pamuspusan a dikam agsina ken Marlon. Ket no dinak latta maawatan ni Daddy, agpakamatayak laengen. Diosko, ania dayta nga ibagbagam, Stella? Sadino ti ayan ni Max, Diego? Saanda kaya simmangpet, boss. Saan kadi a binaonyo ida a mapan idiay Barangay Kasabaan? Wen gayam. Pinasukonko ti kapitan daydiay, ta damagko a dinak kayat a suportaren. Talaga a napigsa latta ti pamilia Mondragon Nangruna iti natay ni Mayor, boss. Awan bibiangko, Diego. Boss. Pagtignayek ti kuartak. Adu ti marigrigat a kailiantayo. Ket patiek nga awatenda ti mayawat kadakuada a kuarta. Wen, boss. Awatenda. Kasanon no saandakay latta nga iputos? Ania? Ania ti nagsaritaanyo iti campaign manageryo, Mama? Sika ti agsao, iho. Ngem kunada, agusarka kano iti bulletproof. Ania? Nasken kadi pay? Saandak met ngata a pagaramidan iti dakes, ta saan met a siak ti kandidato. Uray pay. O, sige, Mama. Ania ngamin daytoy a taray ti politika iti ilitayo? Naggulo. Apay a nasken a patayenda ti kalabanda tapno mangabakda laeng? Ay, daydiay met laeng a Don Magno ti kasdiay. Dayawenda koma ti kayat dagiti umili. Koma. Nagrugit a talaga. Isu nga awan a pulos planok a sumrek iti politika. Kas met la kaniak. Ngem saanko a malapdan ni Papam. Ngem ita ta kasdiay ti napasamak kenkuana. Saanakon a mabuteng. Mama. Kayatko nga ituloy dagiti nairugi ni Papam. Kangrunaan ti amin, kayatko nga ipakita iti daydiay a Don Magno a dinto maringbawan ti dakes ti kinaimbag. Ania? Saan nga umatendar ni Mamam iti meeting de Avance? Wen, sabali ti sumarita para kenkuana. Mabalin met ketdi. Saanko a kayat a mapukaw met ni Mama. Saanko nga ammo no pudno a ni Papa ti adda iti likudan ti pannakatambang ni Papa. Makaamiris koma met. Stella, dakkel ti tarigagayna a makasubli kas mayor. Koma, ayat ken kappia ti agari. Saan ketdi a gura. Idi pay laeng, ti pamiliayo ken pamiliami ti agbalubal iti politika. Kasano a rumang-ay ti lugartayo no kasta ti panagturay dagiti nakatugaw? Awan met makuna iti panagtakem ni Papam. Wen, ngem dayta ti kagura dagiti addaan dakes a gagam. Sorry, honey. Nupay narigat ti agitudo. Ngem ni Don Magno ti kangrunaan a maatap iti napasamak a pannakatambang ti convoy daydi Papa. Ammok nga isu a talaga ti maatap. Ta awan met naipadpadamag a kabusor ni Papam. Aduda. Ngem apay nga inranada pay iti eleksion? Ti ammok a kagura dagiti ibagbagak a dakes ti panggepda. Nangruna dagiti sindikato. Dagiti nagduduma a kinadakes ditoy lugartayo. Boss, nagkari met laeng daydiay a kapitan kadakayo. Awan sabali a pagpilianna, Diego, no saan nga umannugot. Paitappuakko iti taaw a sibibiag no agkedked. Ngem dagiti dadduma a barangay chairman wenno kapitan, boss, kasano? Adda dagiti nalimed a mangsuportar kaniak. Ngem ti ammo dagiti kalabanko, nangruna ken ni Caridad, isuda ti paboranda. Wen met ketdi a, boss. Ania pay la sapulenda? Nagdakkel ti intedyo a kuarta kadakuada. Isu a di mangnamnama ni Caridad, ta dinakto abaken. Kasano gayam, boss? Matuloy ti plano? Wen, nabilinko a nasayaat ni Max. Paltuganyo ni Caridad inton agsarita iti meeting de avance. Kayatmo a sawen? Sika ti mangisuno ken Mamam, honey? Wen, honey. Dayta ti nagsasaritaanda kadagiti liderda. Kasta kadi? Agtalinaed laeng ni Mama iti balay. Agannadka koma. Amangan no adda a masuron ti kalabanyo. Saanka nga agdanag. Nakiddaw ti kaadda dagiti pannakabagi ti Linteg. Adda pay ipatulod ti Provincial Command. Nasayaat no kasta. Nagbalin ngamin hotspot toy lugartayo gapu iti napasamak ken Mayor. Wen ngarud. Patien la unay dagiti pulis nga election-related ti napasamak ken Papa. Isu daytoyen ti ur-urayek nga awag. Hello, Diego. Ania't madamag? Boss! Disgrasya! Apay? Saan ni Doña Caridad ti nagsarita. Ngem ketdi, ni Marlon nga anakna. Ania, anak ti demonio. Isun ti paltoganyo. Boss! Aramidenyo ti imbagak. Ibagam a dagus ken ni Max. Oo, boss. Sige. Kasta pay ngarud. Bye. Uray daydiay a Marlon. Ha! Makitana. Nabuangen dagiti tao. Inakupda met ti anak ni Doña Caridad iti pannakatumbana. Ngem nasiputanda ti nangpaltog kenkuana. Kaduami met nga isut' kinamat dagiti pulis. Oh, ti sekretarya ti umaw-awag. Hello, Minda. Ania, pinaltoganda ni Marlon? Dagiti awanan bain. Oh, talaga, saandakami a sarsardengan. Oh, sige, nasayaat ngarud no kasta. Oh, naimbag ta saan a ti ulona ti pinuntiriana. Sige, sige. Bye. Agaluad daydiay a Tong Magno. Mapaneknekak laeng nga isu ti adda iti likudan ti amin a mapaspasamak. Palungsotko iti pagbaludan nga uray pay adu ti kuartana. Maginnibus-kami iti sanikua. Miss Tila ti umaw-awag kaniak. Hello, iha. Sadino ti ayanmo? Talaga nga agpakadakeskayon. Ha? No natay ni Marlon, mapukawankayo met iti anak. Ania man ti sasawem? Ammok a ni Doña Caridad ti punteriayo. Ngem gapu ta saan nga isu ti nagatender iti meeting, ni Marlon ti simmukat. Ngem kaskasdi nga intuloyyo ti planoyo. Sumardengka ta awan ammok iti ibagbagam. Saankayon nga aginlilibak, Papa. Ket uray aniat ar-aramidenyo, saandakayo a kayat dagiti tao. Ania? Iti naiwayat a nalimed a survey, iti 100 a nakasaritada, 1 laeng a porsiento ti nagkuna nga ibutosdakayo. Ha? Papa, please. Saanko a kayat a mapukawkayo. Isardengyo koman ti madi nga ar-aramidenyo. Ulitek, saanyo koman nga urayen a mapukawak nga anakyo. Sige, bye. Oh, anak ti demonio. Mismo nga anakko, ak-akusarannak. Anak ti demonio kayo. Ayan ni Max, ta isut' pagipapasak, Diego. Boss, saanko nga ammo. Ha? Sapay la koma, ta saan nga agkutak ti awanan bain idiay a natiliwda. Dayta ngarud, boss. Uloyanyo daydiay a tao. Surotenyo idiay ospital a nakaitangayanna. Boss, sigurado, bantay sarado daydiay. Ipamuspusanyo, Diego. Amangan no malipit ket ibagana a ni Max ti nangtangdan kenkuana. Dakesak latta. Daytan ti parikut, boss. Sapitkayo la ketdi. Ayabam ni Max ta kasaritak. dakkel a parikut daytoy. Naimbag laengen, ta nagusarka iti bulletproof vest. Talaga a dakesda, honey. Inawagak ni Daddy. Ammona nga isut' atapek. Kas iti nakunak, ayat ken kappia latta koman ti agari. Iwaksi ti gura. Saanko nga ammo ta nagbalin a kasdiay ni Daddy. Ngem, agpatinggatayo laeng iti atap. Ta awan met pammaneknektayo. Ngem ti napatay dagiti pulis, saan ngata a maysa kadagiti tao ni Daddy? Awan pay final a resulta ti imbestigasion dagiti pulis. Kasaritakto manen ni Daddy. Tumulongak nga agkalap iti impormasion. Ngem, kitaem, ta amangan no ungtannaka ni Dadim, ket dinakanton bulosan a rummuar. Saanna nga aramiden dayta. Ta pumanawak idiay balay. Ania? Agtalawak. Ni, sadino koma ti papanam? Makaammo ditan. Imballaagko met kenkuana a no di sumardeng, mapukawak nga anakna. Talaga kadi a kayatnakami nga ibusen, Don Magno? Ania kadi manen ti sasawem, Doña Caridad? Saanta koman nga aglindoko, Don Magno. Saanka kadi pay a napnek iti pannakapukawen ti asawak? Kayatnakami pay a pukawen iti anakko, ha? Ania? Ag-akusarannaka kadi, Doña Caridad? Awanen ti sabali a maatap no saan a sika. Ngem nagasatka, ta awan pay ebidensiami a sika. Ta no adda, mabaludka. Ania? Siak mabalud? Dina kabaelan, Doña Caridad. Kasta ti kunam. Ngem uray aginnibusta iti sanikua. Ania? Nagkaritka ngem dinak kabaelan. Ammok! Gapu ta dakeska. Ngem ibagak kenka, Don Magno, uray ibusem ti kuartam, saannak nga abaken ta adda kaniak ti puso dagiti tao. Ania? Saanmo a magatang ti rikna ken panunot dagiti tao. Saanda a kayat ti maysa a kriminal. Ayupka, Caridad! Ania ti pammaneknekmo a maysa a kriminal? Saankan nga agindadalus ta ammok no kasano ti kinadakesmo a tao. Illegal ti pagtataudan ti kinabaknangmo. Urayenna ti karma. Patiek, saan a matmaturog ti Dios. Dumtengto ti pannakadusa daydiay a Don Magno. Makabungbungbutkayo manen. Ania kadi ti imbagbaga ni Doña Caridad? Uray ania kano ti ar-aramidek, Diego. Saanko nga abaken nga uray ibusek ti kuartak. Kas met ngarud a. Ken uray aginnibuskami kano iti kinabaknang no adda ebidensiana a siak, adda iti likudan ti pannakatambang ti asawana. Malungsodnak kano iti pagbaludan. Natadem met ngarud a ti dilana, boss. Wen, Diego. Sigun iti nakalapmi nga impormasion, naka-bulletproof vest kano gayam ni Marlon, boss. Ha? Isu a dina an-ano iti pannakapaltogna. Ti koma ulona ti pinunteria ti sharpshooter, a gunman. Koma, boss. Ti biddut, adda nakakita kenkuana iti tuktok ti maysa a balay. Sinalbag idiay. Sayang pay ti naipaawanan kenkuana a kuarta. Kasanon ti balasyo kenkuana, boss? Saan a nagballigi ken agrisgoak pay. Awanen ti maurayna kaniak. Kasta kadi, boss? Ha! Naimbag koma no napatayna ti targetna, nga uray saan a ni Doña Caridad. Amangan no nayonak pay koma ti tangdanna. Ti rigatna, boss. No saanyo nga ited ti balance, ket ibagana a ni Max a taotayo ti nangtangdan kenkuana, delikado, boss. Ania? Saan a napagpudno dagiti pulis, Mama. Patiek nga agpudnonto met laeng daydiay. Masapul laeng ti nainget a pannakabantayna idiay ospital. Mama. Dakkel ti atapko a daydiay a tao ti tulbek ti pannakasurbar ti pannakaambosna, Papam. Kasta met ketdi ti patiek, Mama. Ala, aginanakayon. Eleksion inton bigaten. Wen, iho. Masapata a mapan agbotos. Wen, Mama. Aldaw ti pannakahusga ni Don Magno. Adda damagko a gimmatang iti botos. Uray dagiti kapitan ti barangay a supporters ni Papam, inikkanna kano ida iti dakkel a gatad. Ket no maabak, ad-adda manen nga agpungtot ni Don Magno, Mama. Ania ti mabalinna no saan a kayat dagiti tao? Wen, inaawatda ti kuartana. Ngem, namnamaenna ngata nga isu ti botosanda? Ti ammona, magatang agraman prinsipio ti amin a tao. Ti amin a banag ditoy rabaw ti daga. Ah, hustoka, iho. Ket dayta ti dakkel a biddutna. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories. Agdinnatan, Sally. Saanko nga ammo, Apolonio. Madanaganak. Ta ania koma ti pagdanagam? Kasano no maammuan ti asawam ket rawtennak? Ania? Saanko a kayat ti maiskandalo. Saanko a kayat ti maibabain. Siak ti makaammo ken ni Linda. Saan a parikut daydiay. Makaraman kaniak no pagaramidannaka iti saan a nasayaat. Kasano no idarumnaka? Di pay ket mabaludta a dua? Saanna nga aramiden dayta. Adda ngarud mabalinna no saankon a kayat. Saanko nga ammo. Ngem ladingitek. Saanko pay a mapatgan dayta nga ibagbagam, Apolonio. Saan a pannakibiang daytoy, Manang Sally. Ngem ti makunak, agpanunotka koma iti maminribu sakbay a makidennaka ken Lakay Apolonio. Mariribukanak, Eva. Ngamin, mariknak nga agayatak ken Apolonio. Ti laeng kaaddan asawana ti dakkel a lapped. Agpanunotka koma a naimbag, kunak manen. Narigat ti maikursong iti basol. Eva. Wen, saan a basol ti agayat ta karbengantayo amin dayta. Ngem, nasken met a kitaem no rumbeng nga ayatem ti maysa a tao. Ammom nga addan asawa ni Lakay Apolonio. Isu a saanka koma nga agsagmak iti basol. Eva. No saanmo a kayat ni Lakay, este, ni Astor a nalakayan a baro, adu pay met la siguro ti sabali nga agaranto kenka? Agyamanak kenka, Eva. Talaga, mariribukanak. Ngamin, ket pilpilitennak ni Apolonia nga agdennakamin. Ken daytoy pay ti maibagak kenka, a, Manang Sally. Ammom a bisionan sa amin a bisio. Kayatmo a sawen? Sikanto ti mangbiag kenkuana? Agsaritata man iti naweng, Astor. Ne, ania koma ti pagsaritaanta? Ania ti imbagbagam ken ni Sally ta dinak kayat a kadenna? Damagem kenkuana. Apay a siak ti pagdamagam? Bagik aya ti bagina? Panunotko aya ti panunot ken riknak aya ti riknana? Nagadu nga ammom? Loko. Sinalbagka? Dinisnognak met lattan. Saan la nga dayta ti maram-aram kaniak no dimo sardengan ni Sally ken padpadaksennak kenkuana. Aglokoka ketdin. Saannak man nga iramraman iti parikutmo ken Sally. Pagbabawyam daytoy nga panangdisnogmo kaniak. Addanto aldawmo. Kumarika? Ups! Dinak piliten a mangtutop kenka. Di lumabanka ta makita. Ups! Oh. Nalaingka nga aglisia. Kunak met a dinak piliten. Kunam la no sika laeng ti makabael. Agbabawika iti inaramidmo kaniak, Astor. Loko! Ket no sika ti immuna a nangdanog kaniak? Inukarannak pay. No sika laeng, saanka nga atrasan. Burayrayekto pay la ketdi ti bakrangmo, loko. Ala, ania ti napasamak kenka, Apolonio? Na-black eye met ta maysa a matamon. Nagtinnanogkami ken ni Astor. Ania? Addanto aldawna kaniak daydiay. Saan a mabalin. Gapu kadi kaniak? Wen. Isu daytan ti kunkunak. Saanko a kayat ti mairamraman. Saanka a mairamraman. Ririmi laeng daytoy. Ania a kunam a saanak a mairamraman? Ket siak ti puon ti nagkinnabilanyo. Uray pay. Saan, Apolonio. No kasta met laeng, saankayo laengen nga um-umay ditoy. Ania? Saanko a kayat ti kasta. Siak ketdin ti pagap-apaanyo. Saan laeng a dayta ti mapasamak, Manang Sally. Nakarkaro pay no maammoan ti asawa ni Lakay Apolonio a dakayo ti paglulukuanna. Maammoanna ngata? Sigurado dayta, a. Ania? Nangruna ket nagririn da Lakay Apolonio ken daydiay nga Astor. Isu la ketdi ti mangibaga ken baketna. Ania metten? Ay, Apo Sally, narigat ti sumrek iti kasta a relasion. Patiennak koma. Sabagay, pudno nga adda riknak ken Apolonio. Awan pay napasamak kadakami. Ta saanko pay nga inwenan ti kayatna nga agdennakami. Kas iti dayta, agdennakayo a dikay pay met agasawa. Agbalinka laeng a kabit. Kayatmo ngarud a kabitka laeng? Ay, saan a. No kasta ngarud, agpanunotka a nasayaat, manang. Ita pay laeng ket parikutem. O, di ad-addanton no agdennakayon, ket maammoan ti asawa ni Lakay Apolonio. Diosko, ania't napasamakmo, Apolonio? Awan. Agidasarka man ketdi ta mabisinak. Sige, ngem awan masida. Manglukatka laengen iti delata. Nia? Adda linutok itay a dinengdeng, ngem naimasan dagiti annakmo. Awan serbiyo. Saanyo nga ammo ti kabbalayyo? Kabbalay, kunak? Ket wen. Maibilang kadi pay a kabbalaydaka? Idinto ta sumangpet saan ti ar-aramidem? Ania? Sumangpetka laeng no kaykayatmo. Ti ammomi ketdi ket nagdennakayon iti kabitmo. Ania? Saan aya nga isu ti ipangpangasmo nga agdennakayon iti kabitmo? Nangalaam kadagita nga ibagbagam. Siguro, ni Astor ti nangibaga kenka, ania? Sakbay pay a maikarangukongka iti basol, agpanunotkan, Apolonio. No saankami a napateg kenka, ipategmo ta bagim. Buisit ketdi. Maturogak man laengen. Bay-amon ta mangan dita. Imbes a pakanennak, pakanennak iti sermon. Nangngegko a nagsubangkayo manen ken ni Lakay Apolonio, nanang. Kasano? Adda black eye-na, ken nagkabibaw pay ti ngiwngiwna. Ania? Siguro adda nakaririna, gunggonana. La ketdi a. Amangan no dagiti met laeng kainumanna wenno kasugsugalna, a? Dina met imbaga no asino ti nakaririna. Ay na, no kasta na laeng, saan nga adayo a madamagtayonto a natay dita nga naiwalang. Ania? Diosko, saanka koma met nga agsarita iti kasta iti amayo, anakko. Ay na, sorry laengen, nanang, ngem napukawen a namimpinsan ti respetok kenkuana. Anak! Ammok a pakabasolak daytoy ta amak ket ngarud a makunkuna. Ngem isu met laeng ti agar-aramid, gunggonana a, di pay la ket. Apo. Anakko, uray kasdiay kadakes ti amayo, isu latta ti amayo. Wen, wen, ngem no labsen ti agsao iti kasdiay nga ar-aramidenna, awanen, adda pay respeto aya mabati para kenkuana. Ket no pudno ti naidanon kadakami nga adda babai a pagluklukuanna, ay, ladingitonmi laengen, nanang. Nagsaritakami ken Manong. Paibaludmi ida no makaalakami iti ebidensia iti relasionda iti daydiay a babai. Ania? Saanko a maawatan ti bagik. Apay a ni Apolonio ti nakariknaak iti kastoy? Ammok la ngaruden nga adda asawana. Ammok pay a basol ti pannakirelasionko kenkuana. Apay nga isu pay ti... Ania ti aramidek? Ania ti kinunayo, Nanang? Pimmanaw ni Tatang? Wen, anak. Adda kano nakakita kenkuana nga adda bagna. Ania? Isu a kinitak dagiti badona. Ket pudno nga adu ti awan. Sadino ngata ti napananna? Saanko nga ammo. Agdamagkayo a ken Uncle Astor, amangan no ammona. Diak la ammo. Ngamin ket nagririda. Nagkinnabilda pay. Kasta? Sige. Padasek ti agdamag. Ngem no dadduma, no panunotem. Apay a sapulenyo pay laeng? Ngamin, amangan no... Oh, ania? Amangan no napanen iti ayan ti babaina, agdennada ngatan. Ket no kasta ti napasamak, baybay-anyon. Nagsaritakamin ken Manong Junjun no ania ti nasayaat nga aramidentayo. Anak, uray kasdiay ni tatangyo, inayatko latta. Isu laeng ti adda iti puso. Adu la amin daytan. Inayatko iti awan kaaspingna ni tatangyo. Ngem ti panangisukatna kadatayo, ti kasla saankon a kabaelan nga awaten. Isu met ngarud. Ay-ayatenyo pay laeng, insukatnakay la ngaruden. Ket, ania ngarud ti kayatyo a sawen iti dayta, Nanang? Saanko nga ammo. Ngem nasakit la unay ti nakemko. Kalpasan nga impaayko amin a panagayat kenkuana, naaramidna kaniak ti kastoy. Oh, ania? Naragsakka kadi met laeng? Wen, Apolonio. Ngem, mabutengak iti mabalin nga ibunga daytoy nga inaramidko. Awan rumbeng a pagbutngam. Saanka met a baybay-an. Ngem, kasano no agiwayat iti addang ti asawam ket mabaludta? Dinto aramiden ni Linda dayta, kunakto met. Dagiti annakmo? Oh, awan dagidiay. Awan maaramidanda, kunak manen. Saanko nga ammo no apay ket ngamin a sika pay ti nakariknaak iti kastoy. Awan mabalin. Saanmo a malibakan ken malabanan ti riknam. Saannak ngarud a baybay-an a. Wen, kunak met. Ken maysa, saandatan a matuntonan ditoy. Kasano ngarud ita? Ania ti pagsapulanta? Insurrenderko metten ti karinderiak. Manglukatta iti sabali ditoy. Bumirokta iti mabalinta a paggabangan iti daytoy a lugar. Agyamanak ta nakitaka, Astor. Apay, ania ti ibagam kaniak? Saanmo la nga ammo ta ayan ni Apolonio. Ay, saanmo man a damdamagen kaniak ti asawam, Linda? Ammok a sika ti makaammo, Astor. Pangaasim. Adda kadi pay ganasmo a mangsapul iti babaero nga asawam? Awanen a, nalukaykanto la unay kenkuana ket intulokmo nga agawen ti sabali. Ania? Imbagak la ngaruden idi kenka, agsiput-siputka, ngem binaybay-am met. Impalubosmo nga irurumennaka. Ita, awanenna. Ania pay? Kayatmo a sawen, pudno nga adda babai ni Apolonio? Wen, kunak la ngaruden. Isu ti nangitangal iti sabsabungek. Ania? Agdendennadan ken Sally. No kaano pay met a nakayatak. Nakasarakak iti kunak nga asawaek. Inagaw pay ti awan agpain nga asawam. Astor. Isu ti gapuna a nagririkami. Ken maysa met daydiay a babai, ampang. Di pay adda asawana ti kinayatna. Ammom kadi ti napananda? Saanko nga ammo. Kabalin ti adda idiay karinderia ni Sally. Impasublatnan san. Tulongannak ngarud iti innalata a karinderia, Apolonio. Wen, ania ketdin? Saanka nga agdanag? Ken saanmo koma a sublian ti bisiom. Nangruna iti sugal. Wen, kunak met danagmo ne. Ta no subliam, isinaka. Ania? Saanko met nga itulok a siak ti mangbiag kenka. Sally. Ken sumapulka koma iti trabahom. Wen, aramidek dayta. Basta dinak isina. Ay-ayatenka la unay. Ay-ayatenka. Ngem no isublim ti bisio, no aramidem dagiti saanko a kayat, isublika iti asawa. Ania? Nanang, sangsangitanyo daydiay a lakay Apolonio? Anak. Ay, insukatnakayo la ngaruden ti nallikudannatayon. Sangitanyo ketdin. Ay, kasdiay la ngaruden ti inaramidna. Malaksid a nakaul-ulpit kadakayo ta kabkabilennakayo. Sangitanyo ti ipapanawda imbes nga agrambakkayo. Agbiagkayo met nga uray awan. Sigud metten nga awan maitultulongna, saan aya? Saan koma a kasta ti panagsarsaritam iti ama. Ay, sorry, nanang, makaungetak a talaga. Namimpinsan la ngaruden a napukaw ti respetok kenkuana. Uray ni Manong Junjun. Kasta unay ti pungtotnan. Isu pay laeng ti amayo. Sangkaulityo dayta. Amami no amami, ngem kasdiay met ngarud. Ay, sorry. Ngem makapungtotak met kadakayo. Para kadakami, imbilamin a natay. Ania? Diosko, saanka koma nga agsarita iti kasta, anakko. Kasta man ti ibagayon. Ngem ladingitek, nanang. Kagurgurak ni tatang. Ania? Uray kasdiay ti inaramid ni Apolonio, saan a nagbaliw ti panagayatko kenkuana. Uray kunak a baybay-akon, ngem kasla diak kabaelan a mapukaw iti dennami. Maanusak ti kinaranggasna kaniak. Ken saanko a kayat a marakrak ti pamiliami. Ay-ayatek pay laeng ni Apolonio. No adda panawenko, sapulek ida. Sapulek dagiti kabagian daydiay a babai. Amangan no idiay ti napananda. Ania? Sapulenyo ni lakay Apolonio, nanang? Wen, anakko, sapulek ni tatangyo. Tatangyo? Makaammokayo man laengen. Bay-annak lattan, anakko. Ay-ayatek ni tatangyo. Ket kasla diak kabaelan ti pannakapukawna kadatayo. Ay, diak ammo, awan sa ti riknayo a masakitan. Ala, ta no agsubli, masiguradoyo kadi a sinaanna daydiay ampang nga naisukatanna kadakayo? Wenno kadatayo, kunak man laengen? Anak. Ken, dakayonto ti mangbiag kenkuana. Marlene, anak, maanusak amin dagita. Saan laeng a mapukaw ti amayo iti dennatayo. Ania? Sus, Apo, imposiblekayon, nanang! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Saanko maawatan ni Nanang no ania ti kayatna a mapasamak, Manong. Kadadaksan nga aramid ti inaramidna. Adda suronko ken ni Nanang. Ay, saanmo a maikkat kenkuana dayta. Saanta a maawatan, ta saan a data ti maseknan. Uray pay. Ngem no siak laeng, ania pay la a gapu a sapulenna ken pagsublienna? Kas iti nakunak, nagdudumatayo iti panunot ken rikna. Talaga. Ngem, kasla ketdin maymaysa ti lalaki ditoy lubong? Ania la unayen? Ay, no agsubli ni Tatang ket saan pay la a nagbabawi. Datayonto manen ti nakakaasi. Nasakit man ti nakemko iti inaramidna. Maawatak ti riknayo, Nanang. Agyamanak ta maawatannak, anakko. Inayatko ni tatangyo iti awan kaaspingna. Agmaymaysa laeng iti pusok. Isu nga inanusak amin a tuok ken rigat nga impaayna iti napalabas. Ta saan met a kasdiay idi babassitkayo pay. Masdaawak met, Nanang, no kaano a dadakkelkamin ken nakaturposkamin. Adda pay trabahok. Kasdiay ketdin ti inaramidna. No adda pay gundaway, kayatko nga ilinteg ken aunen iti gayong ti basol. Nupay nasakit nga awaten ti inaramidda ken pampamay-anda idi kadakayo. Adda kadakayo dayta, Nanang. Agyamanak, anakko. Ngem koma, dinan ulitan no bilang. Ta uray anianto ti bagbagayon, saankonton nga ipalubos pay a dangran wenno pasakitannakayo ni Tatang. Kasano? Kumusta ti trabahom? Ah, nabannogak. Ala ngaruden. Aginanakan ta mangantan. Nakalutoakon. Wow. Dayta la unay ti magusto kenka. Naasikasoka kaniak. Subsubadak laeng ti panagayatmo kaniak. Ken maanusak amin a rigat gapu ta ay-ayatenka. Uray siak, ket nagasatak met, Apolonio. Ta mariknak met no kasano ti panagayatmo kaniak. Agpayso, Manong, naipromote-ka? Wen, ading. Ket natural, ngimmato ti sueldok. Wow, nagsayaaten. Ket kasaritak ni Nanang, ta saanen a mapan aglako idiay tiendaan. Ania? Panawenen tapno aginana metten. Ta kasta unay rigrigatna a mangisaksakad iti biagtayo, nga uray idi adda pay la ni Tatang iti dennatayo. Wen ngarud. Ngem kasano ti Ti panagadalmo, kasta kadi? Wen. Siakon ti makaammo iti dayta. Kas nakunak, ngimmato ti posisionko. Ket siempre, ngimmato met ti sueldok. Naimbag unay ti Dios kadatayo, Manong. Ta adda latta parabur a laklak-amentayo. Pudno dayta, adingko. Isu nga igaedmo ti agadal, ha? Talaga. Ta no makaturposak ket addanto metten trabahok, mapadasan metten ni Nanang ti agnam-ay. Dayta ti nasao kaniak ni Manong Jun, Nanang. Nasayaat la unay a. Ngem saanak nga agsardeng nga agtrabaho. Ta ad-adda laeng a maburiburak a mangpampanunot ken tatangyo. Imbagami la ngaruden a diyo koman pampanunoten. Pinanawannatayon, insukatnakayon, saannakayon a kayat. Saan met a basta lipatek lattan, wenno basta malipatan. Saanko nga ammo kadakayo. Saankayo a maawatan a talaga. Maawatamto no sikan ti agayat, anakko. Diak ammo. Awan siguro iti panunotkon dayta a banag. Nangruna no kasto met laeng ken ni Tatang ti matumpongak, saanen. Ania? Wen, Nanang. Malaksid nga agad-adalak pay laeng, nafobiaak iti kasasaadtayo. Nangruna kadakayo a nakitak ti panangparparigat ni Tatang kadakayo. Nakarangranggas. Saan met a kasdiay idi, anakko. Ay, idi siguro. Nauma ngarud kadakayon. Ket dayta ngarud. Ania ngamin aya ti sinapulna nga awan kadakayo? Ania't nagkuranganyo kenkuana? Adda ibagak, Apolonio. Ket sapay la koma ta maawatannak. Oh, ania dayta? Naumaakon nga aglemlemmek. Ania? Saanko a maaramid ti kayatko. Sapulek ti sigud a biagko. Ania ti kayatmo a sawen? Saanak a makaiggem iti kabukbukodak a kuarta. Saanko a magatang ti kayatko a gatangen. Ik-ikkanka met iti kuartam a. Yaw-awatko met ti sueldok. Mano met laengen ti sueldo? Isu a, nakaikeddengakon. Ania dayta? Agsublitan idiay naggapuanta. Ania? Ket adda kenka, no agbatika wenno sumurotka kaniak. Saan a mabalin ta Kabutengmo ti asawa, kasta kadi? Kua. Pues, tapno awan kabutengmo, agsinatan. Ania? Anak no saankan nga aglako ditoy tiendaan, Linda. Naginanaak laeng. No mabalin ngamin ket saandakon a pagtrabahuen dagiti annakko. Kasta kadi? Nangruna ken Junjun. Kabaelanna kanon nga isakad ti biagmi. Kasta metten iti panagadal ti agturposen nga adingna. Ne ket apay ngarud nga addaka pay laeng ditoy tiendaan? Sapulen ti bagik ti aggunay-gunay a kas iti daytoy. Sabagay, adda kasta. Ad-adda kanon nga agsakitda no saanda nga agtrabaho. Pudno ta kunam. Ngem adu met latta dagiti kaykayatda ti mangsaksaklot iti imada nga agmalmalem. Ah? Ay, wen gayam. Awan kadi pay damagmo kada Apolonio wenno daydiay nga ampang no nagsublin ditoy lugartayo? No agsublida, sorry laengen, Linda, ngem makaraman kaniak ti asawam a babaero. Ania? Isu ti nangitangal iti babai nga inay-ayatko. Astor. Awan makalapped kaniak. Makaraman ni Apolonio no kunak. Ammona la ngaruden a kursonadak. Sinallinannak pay laeng. Nakasagana aminen nga awitta, Apolonio. Mabalintan ti mapan. Sige. Ngem tay naibagak kenka. Saanko a kayat ti maiskandalo. Asino koma met ti agiskandalo? Ti asawam. No maammoanna a nagsublita, amangan no rautenna. Dinanto aramiden dayta, kunak met. Kasano a masigurado? Saanna a padpadasen nga aramiden ti kasta ta makaraman kaniak. Ne, mabiit laeng. Saanak la ketdi nga agbiddut. Da Apolonio ken Sally ti dimsaag iti nagsardeng a minibus. No kasta, nagsublida met laeng. Daytoyen ti gundawayko a makabales ken Apolonio. Makaraman kaniak ti langgong. Apolonio, nagsublikayo met la gayam. Oh. Kumusta, Astor? Ania kadi ti madamag? Daytoy ti madamag. Ay, ayupka. Awananka iti bain a talaga. Aga-agawka? Adda aya inagawko kenka? Ni Sally! Kasano nga ibagam nga inagawko? Ket saankayo met a naaddaan iti relasion? Wen! Ngem ammom nga aggustoak kenkuana. Uray ta dinaka met inaklon. Isu nga awan karbengam nga agsakit ti nakemna kaniak. Ta siak ti kinayatna. Oh. Kasta ti kunam. Ngem aramidek amin a kabaelak tapno agsinakayo ken Sally. Ania? Isu daytoy ti saanko a kayat, Apolonio. Ania? Nga adda kaapam gapu kaniak. Daydiay ngamin nga Astor. Dina maaklon a siak ti inaklonmo. Kas iti naibagbagak kenka, saanko a kayat ti maiskandalo. Saanmo a pagdanagan ni Linda, kunak met. Awan maaramidan daydiay. Ti kuanam a, isu nga. Oh, nga ania? Saanko a kayat a madadael a mamimpinsan ti biagko. Nakaikeddengakon. Nga ania? Agsinatan sa laengen. Ha. Awanen idiay tiendaan. Nakaawid siguro ni Linda. Ne, sika met gayam, Astor. Napanak iti puestom idiay tiendaan ngem awanka metten. Isu nga impapanko nga addakan ditoy balayyo. Ania kadi ti napateg nga ibagam kaniak? Adda ipadamagko kenka. Simmangpeten wenno nagsublin da Apolonio ken Sally. Ania? Nakitak ida. Kinapudnona, nadisnogko ni Apolonio. Saanko a nagawidan ti riknak gapu iti nalaus a luksawko iti asawam. Sadino ngarud ti ayanda ita? Ket idiay balay da Sally a. Kasta kadi? Agtinnulongta koma. Saanak a mamingga agingga iti saanko a mapagsina ida. Kayatmo a sawen, ituloymo latta nga armen ni Sally? Saanen. Agsublatak ketdin iti tedtedda ti sabali. Oho, saanen. Kayatmo man wenno saan, makadanon la ketdi iti asawam a nagsublitan. Ania koma no maammoanna? Agsublikan iti asawam. Ania? Saanko a kayat ti makidenna kenka ditoy. Sally. No maammoanna nga agdendennata, amangan no rautennak. Imbagak met kenka, no siak ti makaammo. Diak ammo, ngem madandanaganak. Awen gayam. Nakasaritak ti nangsublat iti karinderia. Kayatna nga isubli kaniak. Ta maluglugi kano met, ta bassit ti mapan mangan idiay manipud saanen a siak ti mangimatmaton. Ah, kasta kadi. Tungpalem koma ti ibagbagak, Apolonio. Agyamanka laengen, ta saanka nga insina a mamimpinsan. Ania? Ania di kinunayo, nanang? Nagsublin ditoy da lakay Apolonio ken di babaina? Isut' impadamag kaniak ni Astor. Ket maragsakankayo la unayen. Marlene, anak. Apay, anakko, no kas pangarigan ta agsubli ni tatangyo, saanyo kadi a kayat? Diak ammo. Sika man ti agsao ita, Manong. Kayatmo kadi nga agsubli daydiay a laklakayan kalpasan ti inaramidna? Ania ti kuna ni Nanang aya? Mariknak. Kayatna nga agsubli ni Tatang no bilang. Ay, kasaritak pay ni Nanang. Saanko a masungbatan dayta adingko. Saanko nga ammo no ania ti aramidek no bilang ta umannugot ni Nanang nga agsubli ditoy ni Tatang. Ania ti kayatmo a sawen? Sorry. Ngem no bilang kasta ti mapasamak, amangan no pumanawak ditoy balay. Ania? Uray ania ti aramidek, saan a mapunas iti panunotko ti inaramidna. Talaga a nasakit ti nakemko. Adingko. Isu a sapay la koma ta saan a sumangsangpet wenno awaten ni Nanang daydiay a lakay ditoy balay. Adda kadi ibagam kaniak, anakko? Nanang, maawatankayo no bilang. Kas nakunak iti naminsan a panagsaritatayo, nalaus ti gurak ken Tatang. Ket saanko nga ammo no makateppelak no makitak. Amangan no matutupak. Ania? Ngem ipagpagapok kadakayo. Anak. No bilang agsubli, sige. Ikkantayo iti gundaway. Ngem no saan a nagbaliw, saankon nga ammo ti saritaek. Junjun, anak, agingga iti maliklikam, saanmo koma a kariri ni tatangmo. Saanko a maikari, Nanang. Ngem, saan a dayta ti parikut. Anak. Nagsaritakami ken Marlene. Ket adda naibagana kaniak. Ammok, nalaus ti gurana ken tatangyo. Saanyo a mapabasol, Nanang. Nasaktan la unay. Anak. Ket adda naibagana kaniak a saanko a kayat a mapasamak. Ania kadi ti imbagana? No agsubli kano ni Tatang, ket awatenyo, ni Marlene ti pumanaw. Ania? Banag a diak met kayat a mapasamak. Junjun, anak. Isu nga agpilikayo ita, Nanang. Ni Tatang wenno ni Marlene. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories. Dakkel ti atapko a daydiay a tao ti tulbek ti pannakasalbar ti pannakaambus da papam. Kasta met ketdi ti patiek, Mama. Mala, aginanakayon. Eleksion inton bigaten. Wen, iho. Masapata a mapan agputos. Wen, Mama. Aldaw ti pannakausga ni Don Magno. Madadamagko a naggatang iti botos. Uray dagiti kapitan ti barangay a supporter daydi papam, inikkanna idi ti dakkel a gatad. Ket no maabak, ad-adda manen nga agpungtot ni Don Magno. Ania ti mabalinna no saan a kayat dagiti tao? Inawatda ti kuarta, ngem saanna a namnamaen nga isu ti ibotosda. Ti ammona, magatang agraman prinsipio ti amin a tao. Ti amin a banag ditoy rabaw ti daga, Mama. Husto ka dita. Ket dayta ti dakkel a biddutna. No saan man a madusa ditoy rabaw ti daga, patiek a ti Apo ti manghusga kenkuana. Mangnamnamaak met ketdi a kasta, iho. Ngem kaanonto? Inton makaaramid pay iti dakdakes wenno sabali manen a kinadamsak, nangruna kadata. Mama. No mabalin a maipaayan koma met iti hustisia ti napasamak iti daydi papam. Kasta metten dagiti kakaduana a nairamraman iti kinaranggas daydiay a kriminal. Nagsayaat ket koman. Mama, patiek nga adda panagpungat ti amin a kinadakes. Husto ka dita. Nagtignay kadin dagiti kakaduam, Max? Napanenda Diego, boss. Butosen no bigat. Masapul ti operation kanadap. Wen ngarud, boss. Kitaek man ti panangkarkarit kaniak ni Caridad. Boss. Awan kano ti panangabakko kenkuana. Babaen iti kuarta, patiek nga adu ti agbaliktad inton bigat. Pudno dayta, boss. Agasem dayta. 1,000 pesos tunggal botante iti maysa a pamilia. Husto ka. No limada, 5,000. Sus! Dakkel a gatad, boss. Isu nga awan papananna no saan a bumaliktadda, ket siak ti butosanda, Max. La ketdi, boss. Wen gayam, kumusta ti patrabtrabaho kadakayo a hired killer? Uray la dua ti pulis a bantay iti ruar ti kuarto ni Binong, boss. Sabali pay gayam iti uneg. Ket? Awan ti basta makastrek. Ta kitaenda ti ID ti sumrek, boss. Sinalbag! Uray agpammarangkami a doktor, awan met ID mi kas doktor. Eleksion no bigaten, ken rabiin, Daddy. Nakariingkayo pay? Saanak ngarud a makaturog. Ururayek da Max ken da Diego. Ania manen ti pinaaramidyo kadakuada a kalokuan? Na, ania manen ti sasawem? Ammok, Daddy. Kabisadokayon. Ania? Adda pammaneknek a nag-vote buying kayo. Ha? Kayatyo kadi a mangipakitaak iti ladawan dagiti taoyo ken ladawan dagiti tao a nangyawatanda iti kuarta? Ania? Urayenyo ketdi ti reklamoda maipapan iti dayta. Aramid laeng dagiti kalaban dayta. Nanangdanda iti tao nga agsaksi kampa idi. Uray da Max, tinangdanan ti kalabanyo? Ha? Sinalbag. Agpanunotkayo koma met, Papa? Oh, saan a mabalin a maabakak, Stella. Madanagankayo a maabakkayo? Ta matayen ti illegal a negosioyo, kasta kadi? Ania? Idi pay la dakayo ti mayor ti ilitayo, naidarumkayo idin iti graft and corruption. Ngem nalusotanyo, ta saanko nga ammo no ania ti napasamak iti imbestigasion. Ta naisardeng ken awan banagna. Ngem mangrugin a malukaisan ti iduldulinyo a dakes, Papa. Stella. Ket kas iti nakunak kadakayo iti naminsan, isardengyo koman ti dakes nga aramidyo, sakbay a maitappuakkayo a maminpinsan iti gayonggayong ti kinadakes, ket dikayton makaalut-ot pay. Naimbag man, Ta saannaka a kabilen ni Dadim no pagsawam ti kasta. Never pay a kinabilnak ni Daddy. Saanko pay a napuotan. Nasayaat ngarud no kasta. Agingga a maalak pay laeng iti diplomasia, aramidek, Marlon. Ngem no masapul a kilkagek metten ni Daddy, aramidek. Kas koma iti ania? Ibagak nga agtalawak wenno agpakamatayak. Ania? No di latta agsardeng, ibagak a siak a mismo ti mangibulgar iti madi nga aramidna. Maaramidmo kenkuana dayta? Saanko a kayat a mapukaw ni Daddy, Marlon. Uray kasano ti kinadakesna. Isunto pay laeng ti amak. Pudno met ketdi, Stella. Ket no mabalin, kaykayatko pay a makita a sibabalud, ngem ti mapukaw a diakton makita pay. Kayatko a sawen, saanko a kayat a matay ni Daddy. Pudno a narigat. Nasakit ti nakem no mapukawmo ti uray asino kadagiti nagannak kenka. Nangruna no pakatayanna ket aramid ti tao. Marlon, honey. Ken nasaksakit manen no saan a maipayan iti hustisia. Marlon. Asiwawaya latta ti suspek a di madusdusa. Sorry, honey. Naibkasko laeng ti sakit ti nakemko. O, sige. Hasta pay. Bye. Ay. Ammok a nasair ti rikna ni Stella. Ta ti amana ti kangrunaan a suspek iti pannakapapatay daydi papa. Nasairak kadagiti imbaga ni Marlon. Ngem maawatak met ketdi. Pudno a nasakit ti napasamak iti daydi Mayor Edmundo nga amana. Sapay la koma ta makaamiris no bilang ta maabak. Amangan no ad-adda nga agsakit ti nakemna ket pagpupudotanna dagiti inikkanna iti kuarta. Nangruna kadagiti barangay chairman. Saanen a basta agtungpal dagiti tao. Wen, awatenda ti kuarta nga ibagak dagiti kandidato. Saandanto met laeng nga ibutos no talaga a Uray ania ti mapaspasamak, saanko nga ipalubos a maabakak. Nagdakkel ti nairuarko a kuarta. Masapul a mangabakak ket mabawik ti gastosko. Uray ania a wagas. Boss? Uminumka, Max. Ayabam ni Diego. Aginumda idiay baba, Boss Magno. Ania ti panagriknam, Max? Mangabaktayo ngata. No ibasarko kadagiti sayanguseng, boss. Alanganin a. Ania't kinunam? Kua ngamin, boss. Ibagbagak laeng ti pudno ngem para makita met ketdi a ta inawatda met dagiti inwarasmi a kuarta. Nasken a mangabakak. Nagdakkel ti gastosko, Max. Pudno dayta, boss. Ngem no dakayo ti mangabak, nalaka laeng a mapasubliyo. Isu ngarud a nasken a mangabakak. Nasken a maipamuspusan iti oras ti panagbibilang. Ania ti kayatyo a sawen, boss? Masapul a mapukus-pukus ti resulta. Ania? No mariknayo a mat-atiwak, mangriribukkayo ket agawenyo dagiti balota. Ania, boss? Nalawag ti nangngegmo, Max. Dakkel a gulo, boss. Nagadu a pulis ken adda pay soldado. Ania? Kasano no adda matiliw ket agkanta? Dakdakes ti mapasamak, boss. Oh, sinalbag! Gasem man nga agpayso ti gundaway. Nagranata pay ditoy eskuelaan a pagbutosan, Doña Caridad. Talaga a nailet ti lubong, Don Magno. Wen. Kas kailet ti lubong dagiti managbasol. Ania? Siak kadi ti ibagbagam, Doña Caridad? Apay, mapasagidanka kadi? Anak ti... Daddy? Natangsitka, Doña Caridad. Nasayaatak ken naulimek a katao, Don Magno. Ngem no ilupit-lupitda ti kalintegan ken dayawko, diak itulok. Mama, mapantayon. Ustonan, Daddy. Dakayon ti kitkitaan dagiti tao. Saanta pay a nalpas, Doña Caridad. Urayem ti sumaruno a panagsabat ti dalanta. Mama, diyo rebbeng a tinutopan ni Don Magno. Nagburek ti darak iti pannakakitak kenkuana. Mama. Kasla adda sarana iti panagkitak. Naimbag ta sinabitnak ti... Agingga iti mabalin. Relax kayo laeng, Mama. Panunotenyo. No ipalubos ti Apo, nagdakkel ti responsibilidad a sanguenyo kas ina ti ilitayo. Ay, ladingitek, iho. Talaga a napudot ti darak iti daydiay a Don Magno. Palaban daydiay a tao, boss. Kasla tigre ti salbag. Ngem saan nga agsigsigurado, Max. Saankami pay a nalpas. Nakitak ti gumaygayebgeb a matana kadakayo, boss. Oh, anak ti demonio daydiay a Doña Caridad. Nagasat ta adu tao a makakita. Naglaka koman ti panangpaltogko kenkuana. Boss. Masuronak la unay. Kunak no awanen parikutko, ta natayen ni Edmundo Mondragon nga asawana. Adda pay met la gayam ti sinalbag. Ken adda pay ni Marlon nga anakna, boss. Ad-adda manen ita a diak kayat a maikamang iti pamiliak, Max. Malapdanyo ngata ni Madam Estela, boss? Siak pay laeng ti ama. Kayat man wenno saan ni Estela, lapdak ti relasionda. Boss. Ulitek, saanko a kayat a maikamang iti pamiliak ti kabusorko. Amangan no isudanto ti mamagkappia kadakayo iti pamilia Mondragon, boss. Dinto pulos mapasamak dayta, Max. Itagbatmo iti bato ti kunak. Siakon ti agkiddaw iti dispensa, honey. Sika koma metten ti mangawat ken Mama. Ammom a nasakit la unay ti nakemna iti inaramidta ken Papak. Awan parikut kaniak. Maawatak. No panunoten, bale ni Papam ti nakabasol. Ngem adda pay la ganasna nga agpungtot ken, ay, saanta a pagsaritaan dayta. Marlon. Pampanunotek laeng no ania ti implikasion daytoy a bumarbara a riri ti pamiliata. Ha? Kasla makitkitakon, aramiden la ketdi amin ni Don Magno ti pamuspusan tapno agsinata. Mabalin a mapagsinanata, ngem saan ti pusota, Marlon. Estela. Naibagakon kenkuana, oras a pinagsinanata, kaykayatko payen ti matay. Boss, nangrugin ti panangbilang iti botos. Adda manon a nabasada a botos iti presinto nga ayanmo, Max? Addan 20, boss. Kasta kadi? Wen, boss. Ket mano ti botosko iti nabasada 20 a kunam? Kua, boss. Ngem zero kayo pay laeng. Ania? Dayta ti pudno, boss. Ngem damagek kada Diego nga adda iti sabali a presinto. Saan nga mabalin dayta, Max? Mabiit lang, boss. Umakarak iti sabali a presinto. Bye. Ania ita, Daddy? Nagatangyo kadi ti botos dagiti umili? Estela, nabayagka kadin iti likudak? Wen, Daddy. Nangngegko ti saritaanyo ken Max. Ita, nakatulong kadi ti panangpapatayyo ken Mayor Edmundo Mondragon? Ania? Siak ti tuduam a nangpatay? Apay, siak ti nangambus kenkuana? Pudno a saan a dakayo. Ngem taoyo dagiti nangsaneb iti konvoyna. Ania? Kalpasanna, kayatyo manen a patayen da Doña Caridad ken Marlon? Saanmo nga ammo ti sasawem, Estela. Panawannak ditoy. Ulitek ti nasaok manen idi kadakayo. No saankayo a sumardeng, no saandak a denggen nga anakyo, nasaysayaat siguro no pumanawak laengen ditoy balay. Ania? Iti kasta, maaramidyo amin a kaykayatyo, ken awanen mangbibiang kadakayo. Ta sadino koma ti papanam, aber? Uray sadino ditan. Ta mabainak payen kadagiti am-ammok gapu iti pannakaatapyo a mastermind iti pannakasaneb ti konvoy daydi Mayor Edmundo. Adda kadi panggepmo a makitiponan ken ni Marlon? Isu kadi ti pagkamangam? No kasapulan, apay ketdin a saan? Saan a mabalin! Pakaseknan ti pusok daytoy, Papa. Saanyo koman a biangan. Ken maysa, addaakon iti husto nga edad. Ania ti kayatmo a sawen? Ket daytoy ti oras a ni Marlon ti mapukaw iti biag. Mapukawankayo met iti anak. Estela! Agsublika! Estela! Pua! Saanen a nangitaltalek! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Iho? Immawag dagiti watchers tayo. Oh. 10-1 ti ratio ti botosyo ken Don Magno. Saan a kaskasdaaw dayta, iho. Nagdakkel Amulet iti naganna ti inaramidna iti daydi, Papa, Mama. Pudno dayta, ket idi nagsarita iti radio, imbagana ketdin nga insakripisio tayo ti biag ni Papam tapno maala tayo laeng ti simpatia dagiti tao. Desperado ngaminen, Mama. Ket ammok, nalaus la ketdi ti pungtotna itan. Kalpasan a nanguarta, naabak met laeng. Wise itan dagiti botante, Mama. Pudno nga awatenda ti maited kadakuada a kuarta. Ngem ti met laeng kaykayatda ti ibotosda. Estela. Hello, honey. Congratulations ken Mayor Caridad, honey. Naiproklaman a nangabak. Agyamanak. Aw-awagak, ngem busy ti cellphone-na. Agsasaruno ngamin dagiti awag kenkuana a mangkabkablaaw iti panangabakna. Idanonmonto laengen ti kablaawko. Wen, makadanon. Umasiarakto met laeng dita. O, sige. Ket, kumusta met ni Papam? Daydiay, agpungpungtot. Agiinumdan kadagiti taona. Kasta kadi? Maysa a pagpupungtotanna ket inallilaw kano dagiti tinalekna a tao ken inikkanna iti kuarta. Masirib ngaminen ita dagiti botante. Pudno dayta. Sapay la koma ta makamirisen a di magatang ti pirak ti amin a banag ditoy rabaw ti daga. Saanko la nga ammo. Maasianak ken Papa. Honey? Ania ti banagan ti biagna no saan nga agsardeng iti bandi nga ar-aramidenna? Sadino ti pagtungpalan ti kararuana? Dayta ti saantayo nga ammo. Sige, idanonmonto laengen ti kablaawko ken Mayora. Bye! Bye! Ay, no saan nga agbalbaliw ni Don Magno, impierno ti papanan ti kararuana. Ania ti planoyo ita, Boss Magno? Kayatko a pagikaruan dagiti nangloko kaniak a kapitan. Ania? Dukotenyo ida ket iwalam ti bangkayda. Sus! Di pay ket maibusen ti kapitan ditoy ilitayo, boss. Ania? Ken sigurado a dakayo ti atapenda. A nasakit ti nakemyo, ta saandakayo a sinuportaran. Awan bibiangko no maibusda amin. Delikado. Napraningan ni Don Mac. No ania ti bilinko, isut' aramidenyo, Max. Wen, boss. Kayatko nga ipaneknek kadakuada a saan a siak ti luklukuenda. Boss. Magsampelkayo iti maysa. Nangruna kadagiti suporter ni Doña Caridad nga inikkantayo iti dakkel a gatad, ngem saanda a nagtungpal. Kumusta ni Papam kalpasan a naabak iti eleksion, friend? Nasakit ti nakemna, ken nalaus ti pungtotna. Ania? Ken kangrunaan ti panangbaliktad dagiti ammona a mangsuporta kenkuana. Kalpasan ti panangtedna kano iti dakkel a gatad kadakuada. No kasta, pudno ti rimmuar nga isyu a naggatang iti botos. Pudno. Ay, ania met ni Don Magno? Ti pannakasaneb daydi Mayor Edmundo ti nangaron iti gura dagiti umili kenkuana. Nupay saan a napaneknekan nga isu ti mastermind. Isu ti atapenda. Pudno dayta. Adda maysa nga isyu. A no sadino ket mabalin kano a ti bise mayor ti akinnakem iti amin. Tapno mapukaw ni Mayor Edmundo, ket automatic a sumukat a mayor. Maaramidna ngata met dayta idinto ta agkaduada. Tumartaray met a bise mayor. Isu met, ken nangabak manen, naguyod ni Doña Caridad. Nagasat pay laeng ni Don Magno. Wenno ni Papam, ta saan a nangipila da Doña Caridad iti kaso kontra kenkuana. Ta no kasta ti napasamak, naiwayat la ketdi ti nair-irut nga imbestigasion iti napasamak a krimen. Awatenyo koma ti nabara a kablaawko, Mayora. Oh, agyamadak, Estela, iha. Ammok nga uray idi pay laeng maipadamag a dakayo ti mangsukat iti kandidatura ni Mayor, ammok latta a mangabakkayo. Nga uray daydi Mayor, saan pay laeng nga abaken ni Papa. Ad-adda a naimameg ni Don Magno iti napasamak ken ni Edmundo. Pudno dayta. Banag a di napanunot ni Daddy. Ta siak nga anakna, patiek la unay nga isu ti mastermind. Nagtungtungpal laeng dagiti taona. Inton makatugawak kas mayora ti ilitayo, paituloyko ti imbestigasion iti napasamak a pannakasaneb ti konboy daydi Edmundo. Masapul a maipaayan ida iti hustisia. Nangruna dagiti kakaduana nga inosente. Saankayo a lapdan, Mayora. Sapay la koma ta maawatannak. Kaykayatko pay a makita a nakabalud ni Daddy. Ngem ti makitak a bangkay. Anak ti demonio, nasakit ti ulok. Napalaloak ti imminum idi rabii. Ti nagsasaritaanmi idi rabii kada Max, masapul a maipatungpal. Kayatko nga ikkan ti sampel dagiti nanguleg kaniak. Namnamaek la ketdin a suportarandakon, ta nagdakkel ti intedko kadakuada. Ngem manmano met ti botosko iti barangayda. Nagdakkel a panangloko. Saanko a maaklon ti naglaka a pananglokoda kaniak. Saan a bale kadagiti baluarte ni Caridad a pakaabakak. Ngem kadagiti barangay a nangibellengak iti nagdakkel a gatad ti kuarta. Ket kaskasdi kadagiti sa laeng watchers-ko ti nagbotos kaniak. Saan a mabalin. Masapul a makabalesak. Ipakitak ti bilegko. Addaka sinadamag, Estela? Ah? Ay, sus! Makakigkigtonka man. Adda kano nangdukot iti kapitan ti Barangay San Pablo. Ania? Armado kano dagidiay. Nakaabungotda, isu nga awan nakabigbig kadakuada. Ket, ania ti napasamaken iti kapitan? Itay laeng aldaw, nakitada kano laeng ti bangkayna a naiwalang a natatek iti sugat ti bagina a maatap a gapuanan ti nabileg nga armas. Diosko. Ay, atapen kano dagiti kakabagianna a mainaig iti napalabas nga eleksion. Ania? Ngamin, adda kano impudnona kadagiti kabbalayna nga adda nangted kenkuana iti dakkel a gatad. Saan a nakapagkedked, ta pinangtaanda kano a no dina awaten, dakes ti mapasamak kenkuana. Ania? Inawatna ket inwarasna kano kadagiti kalugaranna daydiay a kuarta. Imbagana kano nga uray inawatda ti kuarta, ti latta kayatda ti ibotosda. Ay, isu a naabak met laeng ti kandidato a naggapuan ti kuarta. Uray saan man nga ibaga, ammok latta no asino. Ay, apay ngamin a kasdiay ni Don Magno? Saanko nga ammo, friend. Ala, padasem a kasarita manen ni Papam. Bareng makaamiris met laeng babaen kenka. Wen, padasek manen a kasarita. Ay, ngamin, no maibulgar ti inaramidna, amangan no makulong. Ammom, friend, kaykayatko pay a mabalud, ngem ti mapukawko iti agnanayon. Oh, ania, Max? Ania't madamag iti pinaaramidko kadakayo? Daydiay, boss. Nasarakandan ti bangkay daydiay a kapitan. Awan ngaruden ti barikot. Adda, boss. Nagpatulongda iti kabarbarua, Mayor. Ania? Napandan nagipila iti reklamoda iti pulisya. Kayatmo a sawen, Max? Kalabanendak daydiay a pamilia? Siguro, boss. Babaen iti tulong ni Doña Caridad a kabarbaro a mayor iti ilitayo. Ania? Ket adda kano ebidensiada iti vote buying nga inwayattayo. Sinalbag! Naabakak la ngaruden? Adu pay la ti barikot. Boss, saan a maliklikan. Kunak a dukotenyo amin dagiti nangloko kaniak. Inawatda ti kuarta ngem dandaniak naitlog iti botos kadagiti barangayda. Talaga a nadadael ti naganyo iti pannakapapatay daydi Mayor Edmundo, boss. Uray ania pay ti ibagbagatayo, nalpasen. No kasta ngarud, sanguenyo ti mayuli a darum kadakayo, boss. Ania? Masapul a sanguenna dagita a darumna, honey. Sige. Basta adda ebidensiada a mangsuporta iti reklamo. Awan mabalin ni Daddy no saan a mangsango kadagita a kaso. Uray ket ipampannakkelna ti kinabaknangna. Ngem saan nga iti amin a gundaway ket kabaelan ti pirak a kaluban ti kinapudno. Nangruna no dakes nga aramid, honey. Awanen rupak nga isarangko kadagiti makaam-ammo kaniak. Mabainak la unayen. Kas ita, isu manen ti taltalantanen dagiti announcer ti radio ti vote buying iti napalabas nga eleksion. Ken ti nadukot a napapatay a barangay captain a ti gapuna ket mainaig iti vote buying. Dayta ti parikut. Saankon nga ammo no ania ti aramidek tapno isardengen ni Daddy dagiti illegal nga aramidna. Ken saan koma nga agsakit ti nakemmo iti daytoy ibagak, honey. Ania dayta? Paituloy ni Mama ti imbestigasion iti napasamak a panagsaneb. Masapul kano a maimbestigaran dagiti makuna a kangrunaan a maatap iti napasamak ta karbengan dagiti biktima a maipaayan iti hustisia. Sino ngata daytoy? Ni met gayam Attorney Tagadi. Hello, Attorney. Ania kadi ti? Naammuam iti padam nga abogado nga adda nayuli a darum kontra kaniak? Ania? Maipanggep iti pannakatambang ti konvoy daydi Mayor Edmundo ken ti pannakadukot ken pannakapapatay ti maysa a kapitan, kunam? Anak ni... Ania? Ni Doña Caridad ti nagpatulongan dagiti nagreklamo ken kabagian ti kapitan? Oh, kasta kadi. Sige. Agkitata ngarud, Attorney, ta pagsaritaanta daytoy. Sige. Agyamanak iti impormasion. Bye. Wah, ania itan daytoy a dimteng kaniak a parikut? Kunak no awanen iti natay ni Edmundo, ngem dimmakkel ti parikutko. Boss! Oh, ania dayta, Max? Ta kaska la malaglagawan. Boss, adda pulis iti ruar. Ania? Ita ti naammoak, Mama. No kasta, agtulid met laengen ti pilid, Marlon. Ania ngata ti reaksion ita ni Don Magno? Sigurado nga agpiansa. Ngem no mayuli ti darumtayo, no makita ti piskalia nga adda probable cause ti reklamo, sigurado nga awanen piansana. Ta multiple murder siguro, ta manoda a natay iti nasao a panagsaneb. Makaammoan ti korte ken ti abogado ti pamiliatayo. Panagkunak, Mama, saanen a makalusot pay ni Don Magno. No mapaneknekanto a nagbasol, kapilitan nga agikaro. Ngem... Oh, ania? Sigurado nga aramiden amin ni Don Magno tapno agsinakami ken Stella, Mama. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories. Napan nagadal ni Marlene. Napan met iti trabahona ni Junjun. Ay, daytoyen ti gundaway a mapanak iti ayan ni Apolonio. Nasken a kasarita. Nasken nga aglinnawagkami. Ania kadi ti orderyo, ma? Linda. Wen. Apay nga addaka ditoy? Kayatka a kasarita. Adda kadi pay rumbeng a pagsaritaanta? Nalpasen a pinanawankayo. Naulpitka, Apolonio. Nagsakit ti inaramidmo. Ngem saanko a kayat a marakrak a mamimpinsan ti pamiliata. Ania ti kayatmo a mapasamak ita? Nasken kadi pay nga ibagak kenka? Sinaamko man ti babaim, ket agsublika kadakami. Ladingitak. Dakkelen dagiti annakta. Adda pay trabaho ni Junjun. No kasta ngarud, agbiagkayon nga uray awanak. Apolonio. Ken pumanawkan. Saanko a kayat nga agsangokayo ken ni Sally. Amangan no ania ti mapasamak. Apay a kastoy ti inaramidmo, Apolonio? Ayan dagiti karim a siak laeng ti ay-ayatem. Agbalito pay ti panawen. Siakto la ketdin. Ala ketdin, pumanawkan, Linda. Saanko a kayat a madanonnaka ni Sally. Kasta gayam. O, di sige, agsublikan kenkuana. Nalpas a pimmanawak. No kasta, awanen gapuna nga agsubliak. Ken maysa, sikan ti ay-ayatek, Sally. Kasano no ibagak nga agsinatan? Ania? Maamirisko a biddut daytoy Apolonio. Ken kasla marikriknak met ti marikrikna ti asawam. Pudno a nasakit. Saan, pangngaasim, dina koma isina. Saanko nga ammo, Apolonio. Ngem kasla makitkitak, saan a naurnos ti biagko agingga iti kadendennaka. Saanmi a kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo, Nanang. Isu a sige, no ania ti planoyo, aramidenyo lattan. No kayatyo nga agsubli ni Tatang, sige. Dakami ti agsakripisio. Saanmi a kayat a dakayo manen ti mapukaw kadakami. Kinapudnona, napanak iti ayan da tatangyo. Ania? Kinasaritak, ngem talaga a dinan masinaan daydiay a babai. Kasta kadi? Talaga a linaksiddatayon a mamimpinsan. Ay, no kasta ngarud, ikarigatanyo a lipaten ni Tatang. Saanko nga ammo. Ngem kasla, mabriat ti barukongko iti nagtungpalan ti pamiliatayo. Nanang. Saanko a pulos namnamaen a kastoy ti pagbanagan ti amin. Saanko nga ammo no ania ti gapuna a kasdiay ti inaramid ti amayo. Awan met ammok a nagkurangan kenkuana. Nanang. Dinamagko iti sakbay a pumanaw no ania ti nagkurangak. Ngem awan met maibagana tapno aturek no adda pay gundaway. Awan met imbagana. Kasaritak ni Marlene, Nanang. No nasken a kasaritami ni Tatang, aramidenmi para kadakayo. Anakko. Ulitek. Saanmi a kayat a dakayo met ti mapukaw kadakami. Patpatkendakayo, Nanang. Ket saanyo koma a papasan ti bagiyo. Ania? Mapanta kasarita daydiay a lakay? Ay, mapagsasawak laeng. Gapu man laeng ken Nanang. Sige. Ngem no saanko a mateppelan ti riknak, mapagsasawak la ketdi. Siakon ti makaammo. Ngem no siak laeng, saanen a nasken. Sumangpet no kayatna. Kas iti nakunak, Marlene, gapu man laeng ken Nanang. Diak met maawatan ni Nanang. Ania a klase ti rikna ti adda kenkuana a saanda la ngaruden a kayat? Ideldelna pay laeng ti bagina. Ania la unayen? Ay, kasla matayen no saan nga agsubli ni Tatang. Nakakaasi la ngaruden iti maypay-anna. Ay, nala ketdin. Iti sabali a bangir, saan met siguro a dakes no ikkan iti sabali a gundaway ni Tatang. Gapu man laeng ken Nanang. No? Desnudo nga agbaliw nga agsubli kasdiay. Ngem no datayo ti mangpilpilit, ay, saan siguron. Isu a, no saanto a nasayaat ti pannakilangenko kenkuana, sorry laengen, Manong. Aniat kaddayo ditoy? Apay, Tatang, talaga nga awanen pategmi kadakayo? Saannakami payen a kayat a makita. Nalpas a pinanawankayon. Dakeskayo a talaga. Insukatnakami ti maysa laeng nga ampang. Ta ngiwatmo, Marlene, adu ti tao ditoy. Awan bibiangko! Marlene. Dinak lapdan, Manong. Nasakit ti nakemko. Namimpinsan a tinallikudannatayon daytoy a lakay. Insukatnatayo ti maysa laeng nga ampang. Junjun, ipanawmon ti kabsatmo. Apay ngamin, Tatang? Ania ti basolmi kadakayo? Apay a kastoy ti inaramidyo? Datayon ti kitkitaen dagiti tao. Awan bibiangko! Apay, mabainkayo? Pasensiakayon, Apo! Kayatmi laeng a kasarita toy babaero nga amami a kadadaksan ditoy lubong. Marlene. Adingko. Bay-andak laeng. Ta no adda koma bain daytoy a laknakayan, saan a nagaramid iti kastoy. Hoy, dakayo a babbai, padak! Matmatanyo daytoy, naimbag ti rupana a lakay. Daytoy a tao, ta Dion, pumanawkayon. Pumanawkayon. Agasem daydiay nga inaramid dagiti annakmo kenka. Adda a saanko a kayat ti agsubli kadakuada. Nakaikeddengakon, Apolonio. Ania ti kayatmo a sawen? Nakitakon. Ulitek ti naibagak kenka iti naminsan. Saanko a kayat a madadael a mamimpinsan ti biagko. Isu nga agsinatan, ket agsublika metten iti pamilia. Saan. Ladingitek. Nasursuroka nga inayat. Ngem nasken nga isakripisiok dayta. Nasakit man, ikarigatak nga ibturan. Pangaasim, panawannakon. Napanyo ti nasarita ni tatangyo? Wen, ket daydiay pinagsasawak iti imatang ti adu a tao. Anak! Kasla ngamin bumtak ti barukongko. No saan a mairuar ti sakit ti nakemko kenkuana. Ania? Imparupana a pinanawannatayo kano la ngaruden. Ania pay laeng ti ibagak? Ket ala, no kayatyo latta nga agsubli, no ay-ayatenyo pay laeng nga ideldelyo pay laeng ti bagiyo kenkuana nga uray saannakayon a kayat, dakay latta ti makaammo, nanang, no kayatna ti agsubli. Ngem panagkitak, saanna latta a mapanawan daydiay nga ampang. Anakko. Gapu man laeng kadakayo, nanang. Sige. Bay-andakayo no ania ti kayatyo nga aramiden. Agyamanak no maawatannak, anakko. Ngem no saanto a nasayaat ti pannakilangenko kenkuana, pakawanendakto laengen. Basol ken ni Apo Dios ti saan a mamakawan, ammok dayta. Ngem napukawen a namimpinsan ti respetok kenkuana. Kunak no saankan a masangpetan ditoy balay, Apolonio. Ngem apay nga addaka pay laeng? Ken nabartekkan sa pay. Pangngaasim, Sally. Dinak isina ken papanawan. Kunak met a nakaikeddengakon. Kalpasan a tinallikudak ti pamiliak. Kalpasan a kinaguradak. Kalpasan nga insakripisiok ti pamiliak gapu kenka. Kastoy ti aramidemon. Naamirisko nga awan nasayaat a banagen ti relasionta. Ket saanko a kayat a mamimpinsan a maikursongak iti basol. Ken uray sika, agsublika kadakuada, ket agkiddawka iti pammakawan. Panagkunam kadi pay ket mapakawandak. Ipakitam ti panagbalbaliwmo, a. A ti panagbabawik ti naaramidam a basol. Sally, ay-ayatenka. Nasursuroka met nga inayat, Apolonio. Ngem nalpasen ti pangngeddengko. Saanen nga agbaliw pay. Daytoyen ti maudi a panagkitata. Apay, adda kadin nangisukatam kaniak? Adda kadin nakitam a kasukatko? No aniaman ti mapasamak kaniak kalpasan ti panagsinata, aniaman ti kayatko a mapasamak iti biagko, awanen bibiangmo. Apay ti serserbi ti biag kaniak ita? Naulpit daydiay a Sally. Kalpasan a tinallikudak ti pamiliak gapu kenkuana, kastoy ti aramidenna kaniak. Sadino koma ti papanak ita? Nasaysayaat pay siguro a matayakon. Agpatalak laengen. Dayta ti naammoak ken Uncle-yo Astor, anak. Nalabit a nakonsensia, nanang, no pinapanaw wenno insina daydiay a babai. Sadino ngaruden ti ayan ni tatang? Saanko nga ammo. No kasta, dakkel ti posibilidadna nga agsubli kadatayo. No bilang ta agsubli, kayatyo kadi pay, annakko? Ammoyo no kasano ti gurak met iti inaramidna, nanang. Ngem gapu man laeng kadakayo. Sige, no la ketdi ta kayatna pay ti agsubli, ta sigun kenkuana, nalpas a pinanawannatayo. Saanen nga agsubli ken dinan mapanawan daydiay a babai. Wen, adda kenkuana no agsubli wenno saan. Ngem ti laeng kayatko a maammuan, ket no awatenyo pay. Kas iti nakunak, Nanang, awatek, gapu man laeng kadakayo, ta napategkayo met kadakami ken adingko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Bay-anta latta ni Nanang, ading. Napateg kadata ti inata. Pabus-oyanta lattan ti kayatna. Sige, a. Ngem ti parikut ita, kayatna ngata pay ti agsubli. Ket nagbatad ti imbagana kadata. Dinton pulos agsubli. Isu met. Ngem, agbayagda ngata iti daydiay a babai? Ha! Ampang ketdi a daydiay a babai. Ngem, husto ti kinunam, Manong. No kasdiay laeng ti aramid daydiay a lakay, nga awan met trabahona, sa mabisio. Ay, awan latta ammokon. Ala, urayenta lattan dagiti sumaruno a mapasamak. Ania pay koma? Ket, kumusta metten ti panagadalmo? Ay, kaasi ni Apo Dios, Manong. Nakaramanak iti listaan dagiti agturpos ita nga school year. Oh, nasayaat ngarud no kasta. Ket saanka nga agdanag, Manong. Addanton makatulong kenka. Ken saantanto metten a paglakuen ni Nanang idiay tiendaan. Wen a. Masapul a mapadasanna met ti agbiag a nanam-ay. Ta ammok no kasano ti rigatna a nangisaksakad iti pagbiagtayo. Ta kasdiay met ngarud ti inar-aramid ti asawana. Talaga a nalaus ti guram ken Tatang. Talaga. Asino koma ngamin ti maragsakan iti kasdiay nga aramid ti ama? Ay na, Manong Jun, pakawanennak la koma ni Apo Dios. Ngem saanto siguro a mapunas ti gurak ken ni Tatang. Kunak no saankan a makapanunot iti nasayaat. Nagbalinak a maag, saanko nga inaramid ti balakadyo, Auntie. Naladawen idi maamirisko a saan a husto ti pannakirelasion ken pannakidennak ken lakay Apolonio. Nasayaat ngarud no nakapanunotka. Pinagturayko ti riknak, ti diktar ti pusok, ket saanko nga inusar ti panunotko. Kinapudnona, nakaluksawak idi maammoak a nakidennaka kenkuana, ken pimmanawkayo pay. Nagbalinak ngarud a maag, Auntie. Ngem saan pay met ngata a naladaw ti panangatorko iti biddutko. Wen a, ket husto la unay ti inaramidmo a pannakisiina kenkuana. Eh? Ayupkayo! Asino ti makitured ta agpipinnadastayo man? Salbagkayo! Oh, Diosko, ni Apolonio! Eh? Nabartek manen, Auntie. Dikay met la gayam. Ania dayta nga ar-aramidenna? Imbes nga agsubli iti pamiliana. Ay! Mangriribuk manen, Auntie. Mabiit laeng ta iyawagko iti pulis. Sadino ti papananyo, Nanang? Kua, anak. Adda naibaga kaniak ni Astor. Ania dayta? Tiniliw kano dagiti pulis ni tatangyo. Ha? Ket ania ti aramidenyo? Apay a nagrubbuatkayo? Kua, naibaga pay ni Astor a kanayon kano a mabartek ken agwarang-warang idi ni tatangyo iti kalsada. Ania? Latingitek. Ngem mapanak idiay estasion ti pulisia. Ay. Sige, Nanang. Kakaisuna nga awan serrekko. Kaduaankayo. Linda. Ania daytoyen a mapaspasamak kenka, Apolonio? Kunak no nasayaat ti nagbanagam iti denna diay babaim. Nabayagen a nagsinakami iti balangkan ti sababae. Apolonio. Isu nga awanen serserbi ti biagko. Kaykayatko payen ti matay. Ania? Nagdakkel ti basolko kadakayo. Nangruna kenka. Dakdakkel ngem ti bagik ti babawik. Ngem ammok a didak pulos mapakawan. Uray ta nagum-umaka a nagragragsak. Ngem, ala, saan pay met a naladaw ti amin tapno agbalbaliwka. Kayatmo a sawen, mapakawannak iti laksid ti kinadakesko nga asawa ken ama. Kadadagsen a basol ti inaramidmo, aringna pinataynak. Ngem, ala, diak met ngamin kayat a marakrak a mamimpinsan ti pamiliata. Isu nga uray nasakit, ituredkon. Ta kasta ti kayatko, saan a marakrak ti pamiliata. Nagimbagka la unay. Ngem nagbalinak a maag. Nagbalinak a dakes. Pasurot ti sairo. Saanko a nakita dayta a kinasayaatmo. Nasayaatak iti panagkita dagiti annakmo. Kasta met ti panagkitam. Ngem iti unegko, nadagsen unay ti barukongko a mangaramid iti daytoy. Ama. Para laeng iti pamilia, diak kayat a marakrak. Ket maikarim ngarud nga agbaliwka. Wen. Agawidtayon. Ammok a nasakit ti nakem dagiti annakmo. Tumukno sadi langit ti gurada kenka, nangruna ken ni Marlene. Ammom dayta. Ama. Ngem saan a bale. Aramidem ti amin a kabaelam nga agkiddaw iti pammakawanda. Teggedem dayta. Wen, agkiddawak iti pammakawan kadakuada. Ta aklonek met a nagbasolak. Nalipatam kadi dagiti insawsawangmi idi napankami idiay karinderia? Imbagam a saannakami a napagan-ano. Pakawanennak koma, anakko. Pakawanen? Pudno nga anakdak laeng. Ngem diak ammo. Ta no ita, gura pay laeng ti agar-ari ti kaunggak. Marlene, anak. Pudno. Basol ti saan a mamakawan. Dimmakelak a nasursurok dagita. Ngem, no bilang mapakawankayto iti kadadagsen nga inaramidyo, ni Apo Dios laengen ti makaibaga. Marlene. Ta saan a pulos mapunas iti panunotko ti inaramidyo. Ti nakitak a kinaulpityo ken ni Nanang. Kasta unay ti rigrigatna. Kabilenyo pay idi. Ket ti kasakitan, isu ti panangisukatyo kadakami iti maysa laeng nga ampang. Aklonek a basolko. Isu a didak mapabasol no saan a nasayaat ti pannakilangenko kadakayo. Maawatak. Ket awatek amin dagita ta nagbasolak la ket ngarud. Nagasatkayo la unay. Ta iti laksid ti kadadagsen nga impaayyo ken ni nanangmi, ay-ayatennakayo la unay, unay. Wen, Tatang, ay-ayatennakayo la unay. Isu a makunak, abnormal san ni Nanang. Anusam no kasano't pannakilangen dagiti annakmo kenka, nangruna ken ni Marlene. Wen, anusak. Ket ipakitak ti panagbalbaliwko. Nasayaat la unay. Ta masdaawak ngamin no apay nga inaramidmo ti kasdiay. Ania la unay ti nagkurangak wenno nakabasolak kenka. Ta pinasakitannak iti arig nakatayak. Ket no kaano pay a dadakkelen dagiti annakmo, isu pay ti panagaramidmo. Aklonek. Nayaw-awanak iti dana. Ket agyamanak ta inikkanak pay iti gundaway. Uray ibagadan a maagak a kasla siksika laengen ti lalaki, iturturedkon. Ipatayko koma daytoy. Ngem gapu laeng iti ibagbagak a saan a marakrak a pamilia, adtoyak pay laeng. Ikakkagumaak nga ilaksid iti panunotko ti kinaranggasmo kaniak. Akan pay idi napategka pay laeng kaniak ngem iti ununegko, diyo la ammo. Agyamanak. Ala, no kayatmo nga agsubli ti respeto kenka dagiti annakmo, ipakitam nga agbabawika. Ipariknam dayta kadakuada. Wen, ken kangrunaan ti amin, agkiddawak iti pammakawan ti Dios. Dayta ti kangrunaan nga aramidem. Kasta ti rumbeng, Apolonio. Addan napintas a trabahok, Sally. Aklonennak koman. Ipakitak kenka a maikariak iti ayatmo. Oh, talaga? Astor, ay-ayatennak latta nga uray addan napalabasko. Ammom met ti nagbalin a relasionmi ken lakay Apolonio. No idi damo ket nakunak a saankan a pagan-ano pay, ta simmurotka iti daydiay nga Apolonio a maysaka a maag. Ngem nagari latta ti riknak kenka. Ta idi nagsublikayo, ken naammoak a nagsinakayo, nakariknaak iti rag-o. Talaga lang? Wen, Sally. Isu nga idi adda naidiayak kaniak a trabaho a kas family driver da Mayor, naragsakanak ket inawatko a dagus. Astor, siguradoka a maaklonnak iti laksid iti panagbalinko a maag? Wen, ay-ayatenka, Sally. Ket aklonennak koman. Sige. Sabagay, tiningitinko met ti riknak idi nagdatonka manen kaniak. Ngem, alanganinak iti damo ta ammok ti kinataom. Nabisio ken awan trabahom. Ikarik, saankanto nga agbabawi a mangayat kaniak, Sally. Ta mariknak, siksika laeng ditoy pusok. Ania? Wen, promise, cross my heart. Ikarik a sika ket sikanto laeng ti innak ayaten. Tungpal tanem. Apo, ala wen. Mamatiakon. Ket sapay la koma ta dinakto pagleddaangen. Oh, ikarik dayta, my loves. Ket saanto koma a mitsa ti saanta a pagkinnaawatan ti napalabasko, Astor. Saan. Ta ti puso nga agayat, dinan kitaen ti napalabas. Ania ti impadamag kenka ni Astor? Nagsubli kano ni Apolonio ti pamiliana. Kasta kadi. Nasayaat no naurnosda met laeng ti pamiliana. Rumbeng laeng a. Maragsakanak met ketdi iti dayta, Auntie. Oo, ket kasano ngarud? Bilibak met idiay abaak a baro. Saan nga agpatingga nga agrayo kenka. Wen ngarud, Auntie. Impadamagna nga adda kano napintas a trabaho, ta family driver kano da Mayor. Oh, nagsayaaten. Saankanto pay nga agbarbartek. Ipakitana kano kaniak a maikari met. Wow, ha? Nakasagana kano a mangikalaysa kaniak. Wow, nga uray naaddaankayo iti napalabas ken lakay Apolonio? Wen kano, Auntie. Nupay nasakit ti nakemna idi simmurotak ket dinakon pagan-ano. Isu kano ti imbagbagana iti bagina, ngem idi nagsinakami ken Apolonio, nagsubli ti riknana, ket linipatna kanon ti napalabas, ken aklonenna latta ti kinaasi-asino. Oh, napudno met ngarud nga agayat. Isu a nakaigkeddengakon, Auntie. Ta saanko met a kayat nga agbakbakketak lattan a kastoy ti kasasaadko. Wen a, kablaawankan ita pay laeng. Agyamanak, Auntie. Naimbagkayo la unay. Wen met a, saanka a sabsabali kaniak. Agyamanak, Auntie. Ket kas iti nakunak, makisugalakon ken ni Astor. Sapay la koma ta saanak a nagbiddut iti pangngeddengko. Kumustan ti riknam, Linda, baket? Nasayaaten. Kunak la no matayakon. Dakkel ti kaasi ti Apo. Awan gayam agtumarkan iti agasmo. Nagatangkon ti inreseta ti doktormo. Sige. Bareng no palubosandakton a rummuar. Masaelak iti angot ti agas ditoy. Saanka koma nga agganat. Masapul a naan-anay ti panagimbagmo. Ala. Imbag man ta maanusannak a bambantayan. Wen, ta uray babaen laeng iti daytoy, ket masulnitak dagiti adu a nagkurangak ken basolko kenka. Awan gayam adda ginatangko a prutas. Isut' kanem tapno daras nga agsubli ti pigsam. Agsarsaritakayo pay laeng, agina. Ditaak laeng ruar. Sige, a. Sige. Nanang, kumustakayon? Kaasi ti Apo. Nasayaaten ti riknak. Isu a. Anak, saan kadi pay a napunas ti guram iti amayo? Ammok no apay a rimmuar ti amam. Mabain kenka. Kanayon a damagen kaniak no talaga a saanyon a mapakawan. Ngem, uray isu la kano koman ti balonenna inton matay. Ania? Saan a basta matay daydiay, Nanang, napaut ti biagna. Anak, ammom met, adun nga aldaw ti naglabas manipud nagsubli kadatayo. Ket nakitak, ipakpakitana met ti panagbabawina. Trabahoen ket dinan sinublian ti bisiona. Saanyo kadi pay a mapakawan? Diak ammo, Nanang. Ala, saankayo a diktaran ta adda bukodyo a rikna ken panunot. Ngem koma, ikkanyo iti maysa a gundaway. Marikriknak met ti pannakasidsidir ti konsensiana. Makitkitak no maminsan a saan a matagtagari. Ket ammok, gapu daydiay iti nalaus a panagbabawina. Iti panaglabas ti aldaw, ket nakitak ti panagbalbaliw ni Tatang. In-inut a nagsubli ti riknak kenkuana, adingko. Manong? Gapu man laeng ken Nanang, pakawanenta ni Tatang. Nakitak met ketdi ti panagbalbaliwna. Ken nagsublin ti sigud a makitkitak idi a panagtungona ken ni Nanang. Uray siak, nakitak met daytan. Kas iti kinunam, saan a dakes no ikkan iti gundaway. Wen, saan a dakes ti mamakawan. Adtoy ti sueldo, Clinda, baket. Awan surok, awan kurangna. Ania? Ngem mabalin kadi ti agkiddaw? Ania dayta? Mapantayo amin makimisa. Kalpasanna, mangantayo iti ruar kadagiti annakta. Sige, ibagak kadakuada no kayatda. Kas pangrambakta iti maika-25 a tawen ti panagkasarta. Nalipatam kadi nga ita ti aldaw ti kasarta idi? Ay, ladingitek. Ta linipatko dayta idi. Ngem no malagipmo, sige, a. Kasano met ngamin? Diak malipatan a pinanawannakami, isu nga agsubli-subli dayta iti panunotko. Ngem ala, sapay koma ta mapunasto met laeng dayta iti panunotko. Ni Apo Dios ti makaammon, Apolonio. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ka metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak pagayam.